Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Terus laki ayah kerja apaan, Bang? Malahan mau lebaran lagi. Suruh jualan takjil aja dulu. Jualan takjil mah, Bang, gak cukup buat lebaran. Abisnya gimana ya? Kita juga sama bingung mau kerja apaan. Terus Bang Milannya mana nih, Bang? Dia udah tahu belum? Tadi udah gue bilangin Milan. Kagak paham-paham dia. Lu kan tahu laki lu kupingnya rada tebel. Makanya gue omongin sama lu ini biar lu yang ngasih tahu ntar. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ma, mama. Waalaikumsalam. Pas bener Aa pulang. Lah, lu ngapa nangis? Aa diberhentiin sama Bang Tole, A. Gara-gara ayamnya kagak nelor-nelor lagi. Ya Allah, timbang kurang 2.000 nangis. Utang dulu ngapa sih emang? Ya, Dela. Enceh lu, gue bingung masa. Kok gue ditinggal mulu sih ya sama Godan sama Tolai? Dia udah kagak butuh kurir telur apa gimana ya? Au ah, emang juga itu yang dari tadi mama omongin. Hah? Kata dia begitu? Iya, dia ngomong katanya untuk sementara Milan gak nganter telur dulu. Soalnya ayamnya dia kagak nelor-nelor udah 2 minggu. Oh, kata lu? Au ah, kata dia. Katanya jualan takjil aja dulu sementara. Lah, bagaimana urusannya sih? Kan lu tahu, gua sampai dagang takjil buat nutupin kebutuhan sehari-hari. Gaji telur mah tabung aja. Jangan segala gua disuruh dagang petasan juga malam-malam. Lah, siapa yang nyuruh dagang petasan sih? Astagfirullahaladzim. Udah ayo masuk, Mama ceritain pakai speaker. Jadi begitu ceritanya. Lantaran kagak nelor-nelor, gua disetop dulu gitu, jadi kurir. Iya, bagaimana nih, Bang? Lah, bagaimana apanya? Ya udah syukurin aja ence lu. Rezeki mah udah ada yang ngatur. Jadi jangan takut selama lu punya Tuhan. Ya, pakai segala nangis. Udah matiin itu speaker. Malu ini kita sama tetangga ence lu. Buset dah. Iya lupa. Abisnya kagak denger-denger. Ya udah, intinya gue masih mau ikhtiar sama berusaha. Jangan lupa doain gue ence lu. Udah pasti mah itu, Bang. Tiap hari mama doain abang biar sehat selalu, banyak umur dan murah rezeki. Tuh, segala minta TV. Kagak ngerti banget dah. Bodo amat. Gue masih kepikiran Milan aja masalahnya. Sama, Den. Dia kan buduk-buduk begitu teman kita dari kecil juga. Ngenes lah mecatnya. Abisnya mau gimana? Telur udah kagak ada. Apa yang mau dianterin ayo dah. Dah, musibah bener-bener kagak bisa diundur ya. Orang mah ntar kayak abis lebaran. Aduh. Lo kata janji pemerintah bisa diundur. Udah, gimana pun caranya kita kudu mikir ke depan ini, Den. Syukur kita bisa ngajak Milan lagi usaha. Iya, gue juga lagi mikir ini. Kira-kira usaha apaan? Lah, tar dulu dah, Lai. Modal dari mana, Meden? Wah, iya ya. Tar dulu, gue mikir bentaran. Nah, ayam kita aja, Lai. Kita jual sama Haji Iwan. Dasar udah kagak nelor ini ayam negeri kita. Wah, kadang-kadang sinkron juga otak lu sama gua. Ayo dah, kita jual. Baru kita pikirin buat usaha apaan lagi. Ayo dah, rumah Haji Iwan. Assalamualaikum, Wan Haji. Waalaikumsalam. Ada apa Golden Tolai? Tumben ente kemari. Gini Wan Haji, saya berdua pengen berbisnis ini sama Wan Haji. Siapa tahu cocok. Waduh, bisnis aneh udah banyak Den Lai. Jadi kayaknya aneh nggak butuh deh. Gimana nih ya? Den, lo yang ngomong Den. Gini Wan Haji, kita pengen jual ayam negeri kita ono sekandang. Kira-kira Wan Haji minat kagak nampung ayam? Waduh, aneh udah nggak ada lahan kosong Den. Tahu sendiri, kandang onta aneh aja udah penuh. Kandang kambing aneh udah bejibun. Jadi aneh bingung mau ditampung di mana. Udah gitu, aneh juga nggak butuh-butuh banget, Den. Ya kalau kagak butuh, setidaknya tolongin ke, Wan. Ya gimana aneh mau nolong kalau aneh nggak butuh? Yang ada mubajir, Den. Iyalah, potongin tiap hari, Wan, biar kagak mubajir. Aneh nggak terlalu suka daging ayam, Den. Yang ada ntar aneh cepet bosen kalau tiap hari makan daging ayam. Aneh lebih suka daging onta. Dia lebih lembut, lebih nikmat. Terus jadinya gimana nih, Wan Haji? Ya gimana ya? Aneh belum bisa, Den, Lai. Buset, Tuan Haji apa itu begitu? Main nutup pintu aja. Ya bingung dah gua, Den. Kemana lagi nih ya? Ayo kita ke kandang, Lai. Kita pikirin. Ya adalah, mikir maning, mikir maning. Il, gue belum dapat kenek, Il. Bocah sekarang gengsi-gengsi banget masa jadi kuli bangunan. Ya udah nggak apa-apa, Uk. Gue kerjain pelan-pelan dah. Ya udah, gue lanjut nyari lagi dah. Biar lu juga enak kerjanya. Iya, lu puasa kagak, Il? Puasa lah. Baru gue mau beliin es Manohara lu. Abisnya kasihan banget gue ngeliatin lu kerja sendirian, capek. Lah, kerja begini mau kagak berasa. Kecuali jadi astronot baru, bukannya susah. Kagak ada orang ajan maghrib di luar angkasa. Iya juga ya. Padahal kalau lu kagak puasa mah, gue ada temennya ini, Il. Wah. Pantas nawarin es Manohara. Ya udah, gue nyari kenek dulu dah buat lu ya. Oke siap. Kalau bisa kalian beliin takjil lo. Tenang aja lo, tukang takjilnya sekalian gue beliin lo. Wah. Ya udah ya. Oke siap. Kemana sih ya? Tumben-tumbenan kagak aktif neneng nomornya. Ntar dah, giliran gue yang kagak aktif. Mulutnya berisik banget, kayak sound horeg. Dah cewek-cewek kagak tahu kali gue mau ngajakin bukber biar nambah so sweet kayak orang-orang. Hei, toing. Ngapa, Wer? Masuk, Wer. Lu ntar sore kemana? Kagak kemana-mana. Emang apa? Tapi lu puasa? Puasa lah. Toing yang dulu bukanlah toing yang sekarang, Wer. Yaelah, tetap aja jeleknya kayak dulu. Ya udah ntar sore ke rumah gue ya, kita bukber. Kagak mau gue. Masa bukber berdua sama lu? Gue masih normal, Wer. Buset, gue juga masih di atas normal, Ing. Maksud gue bukber sama Caca, sama temennya juga. Makanya gue ajak lu. Bilang dong. Ya udah oke siap. Oke, gue tunggu. Bagaimana nih ya? Kalau ntar tiba-tiba neneng aktif nomornya, gue ajak bukber aja kali ya ke rumah Duer. Iya kalau aktif. Kalau kagak aktif sampai maghrib bagaimana ayo? Masa iya dia bukber sama cowok lain? Kagak mungkin lah. Tapi bisa jadi. Masa iya? Tapi iya juga ya. Tahu deh ah, bingung gua. Udah lalai, mikir. Dari tadi juga gua udah mikir, tapi belum nemu ini. Lu jangan ngandelin gua, Den. Bantu-bantu mikir juga koplak. Lah, dikata gua diem aja kali. Lah, lu diem aja dari tadi. Orang ngapain kek yang bermanfaat dikit. Hidup kopi kek sono. Astagfirullahaladzim. Eling lah, eling. Lu kagak puasa? Astagfirullah. Gua lupa, Den. Ya Allah, bisa begitu ya? Efek pikiran banyak, sampai lupa kalau kita lagi puasa. Udah gini aja lah, kita ngomong aja kali ya sama bini kita. Soalnya kalau bini belum tahu, gue belum tenang lah. Iya juga sih. Aduh, maafkan ayah mama, belum bisa bantu check out barang di troli yang mama incer buat lebaran. Iya, maafin ayah juga mah, belum bisa ngisi saldo Shopee Pay mama buat belanja baju lebaran.